So good morning viewers, I hope everyone is doing good and fine. Apni khan sob bhal ase bola. Ajikali ekta statement bishi viral hoi ase. Ami khan la MLA sir Kuzhululo Azo Nienu tai la statement tu bishi viral hoi ase. Tai alag alag incident la opor te kotha kurishe, condemn bi kurishe tai, aru etu peace talk la opor te bi kotha kurishe. And then plus ami khan la sir Kitovi Zhimomi, Ato Kilonser of GPRN and NSCN, tai la etu kiba te bi tai para incident te tai opinion tai la janaishe. To etu la opor te ekta report ase, apni khan ke etu janai dibo. MLA Azo Nienu, who is also the leader of the NPF party, tai tu NPF party la leader ase, today stated that several unexpected and alarming incidents in Nagaland over the past few months have raised serious concern. Nagaland te etia incident kunba khan tu bishi increase hua ase. Etu tu thik nai Nagaland karne, future karne. In a press release, Azo said that highlighted this development and urged the government to take an immediate action. Tai press release te Nagaland government ke immediate action kala tai etu demand kuri ase. One major incident was impeachment of Kitovi Zhimomi as the Ato Kilonser of GPRN. Ekta major incident thaka tu hoile Sir Kitovi Zhimomi ke eneka Ato Kilonser te impeach kora. Etu bi ekta tai express janaishe. Aro further eneka ase, the MLA also mentioned the NSCN-IM terminating Lieutenant General Ramson, VC executive member of the steering committee, and Lieutenant General Abusalam Rahman, MMMC, DY Longview from the party and national service. Azo described that this is a matter of grave concern, further complicating the already fragile situation in Nagaland. The ceasefire agreement between the government of India and the various Naga political group have led to the proliferation of faction and increase in the rampant extortion, multiple taxation, intimidation, and summon of business establishment, Nienu stated. Tai para koise, etu ceasefire agreement sign kora piche te tu ene extortion case khan, multiple taxation khan, aro alag alag kisim kisim harassment khan tu etu increase hoi jaise. Aro dukhiya manu khan bi, etu business manu khan bi bishi dukh pa ase. Aro tai GB Abdul Qaim Talukdar, etu New Market la, etu la opor te bi, incident la opor te bi tai kotha kurishe. He stated that, including the incident, the assassination of Abdul Qayyum Talukdar, GB of New Market, on June 7. Talukdar was shot near an ATM booth in Signal Bosti, Shyambazar area, Dimapur, and later succumbed to his injuries. In another incident, two employees of a company engaged in a road work in a Peren district. Aru duita employee khan tu etu Peren la incident apni khan bi jani na thakibo. At Tampuang village on June 28, on July 18, an employee of Ankit Transport was shot dead by armed miscreant in NST colony. NST colony la etu NLTV te bi apni khan sai na thakishe. Etu shot dead kori dishe etu miscreant khan pora. Etu la eta bi case ja ase. Azo criticized the government and law enforcement agency for failing to curb illegal taxation and point out that some association were extorting money from the business community under the guise of running their offices. Tai pora koa ase ki kunba extortion kori ase, kunba association khan illegal taxation loi kena tahan la office khan tu run kori ase koina etu Sir Azo la views ase. To apni khan etu comments te janai dibi, Sir Azo la opinion tu hosa ase koile apni khan support kurise koile etu janai dibi. Kile mane Sir Azo tu ekta intellectual, ekta political leader ase, highly qualified aru plus tai ekta respected leader ase koina apni khan sob ke etu short pora janai dibo pari ase.